Ayodya. Kanda. Sané mangkin critayang. Inggih. Inganan cerita Ramayana Kandané, né mangkin lanturang titiang nyaritayang, nanging tuek titiang nyaritayang, ri kanyekan carita Ayodya Kandané. Dasarata sampun lingsir. Caritayang raris makatedung Ayodya Puriné, Ida Sang Prabu Dasarata sampun lingsir utawi sampun werda. Dahat ledang kayun Ida Rikalané punika, Ida Sang Prabu Dasarata makatedung jagat Ayodya Puriné, wih, Déwa Ratu. Dahating bagia ri sajeroning pakayunan. Ri Sang Rama Déwi Sita. Yaning sané dados jalaran dahating ledang pakayunan Ida Sang Prabu, rikalané Ida ngantenang i putra, Ida Sang Rama Déwa katekaning Déwi Janaki. Sampun mangga alaki rabi. Réhning Sang Rama Déwa sampun mikolihang punika ring pasewambarané ring jagat Matili. Né mangkin sampun majatu karmi sareng Déwi Sita. Raris ngarsayang mangda Ida kagentosin. Riantukan makatedung jagat Ayodya Puriné, rumasa pisan ring angga, sampun maraga lingsir, né mangkin metu pakayunan Ida, mangda kagentosin antuk i putra. Gataran Sang Rama. Inggih. Né mangkin inganan gatrané kepir-kepiran ortiné Ida Sang Rama Déwa jagi kaadegang agung. Réhning gatra Ida Sang Rama pacang kaadegang agung, raris punika kapirengang olih biang Idané Déwi Kekayi. Ri sasampun Diah Kekayi mirengang Sang Rama jagi kadegang agung, digelis né mangkin rauh ring rabin Idané tangkil ring Sang Prabu Dasarata. Yan sané dados tetujon, Diah Kekayi punika tangkil ring Ida Sang Prabu Dasarata, gumanti ayat pacang minget makelingin Ida Sang Prabu. Riantukan maka pangwiwité caritayang titiang, sadurung Déwi Kekayi kanggén rabi olih Ida Sang Prabu Dasarata. Inggih punika kocap Ida Sang Prabu makatedung jagat Ayodyapurané, polih Ida sumanggup, polih Ida masemaya. Jeraken tingkep. Yes!